Honteuse, d'où viens-tu? C'est vrai. C'était encore la nuit. Et il n'y avait que moi dans toute la campagne à penser que c'était le matin. C'est merveilleux, Maurice. J'ai cru au jour la première aujourd'hui. Fais la fun. Fais la fun. Je la connais, la chanson. J'ai été fille avant toi. Et pas commode non plus. Les dures têtes comme toi, ça non. D'où viens-tu, mauvaise? Non, pas mauvaise. Tu avais un rendez-vous, hein? Oui, j'avais un rendez-vous. Tu es un amoureux? Oui, Maurice. Oui, le pauvre. J'ai un amoureux. Ah, c'est du propre, c'est du joli. Toi, la fille d'un roi, donnez-vous du mal à les élever. Elles sont toutes les mêmes. Tu n'étais pourtant pas comme les autres, toi, à t'attifer toujours devant la classe, à te mettre du rouge à lèvres, à chercher à ce qu'on te remarque. Combien de fois je me suis dit, mon Dieu, cette petite, elle n'est pas assez coquette. Toujours mal peignée avec la même robe. Les garçons les verront qui se mènent avec ses rubans et ses bouclettes, et ils me la laisseront sur les bras. Eh bien, tu vois, tu étais comme ta sœur, et pire encore, hypocrite. Qui est-ce? Un moyen, hein? Un garçon que tu ne peux pas dire à ta famille? C'est ça, hein? Réponds, fanfaronne. Oui, Maurice. Et elle dit oui. Miséricorde, je l'ai eue toute gamine. J'ai promis à sa pauvre mère que j'en ferais une honnête fille, et voilà. Mais ça ne va pas se passer comme ça, ma petite. Je ne suis que ta nourrice, et tu me traites comme une vieille bête. Bon, mais ton oncle Créon saura, je te le promets. Oui, Maurice, mon oncle Créon saura. Laisse-moi maintenant. Et tu verras ce qu'il dira quand il apprendra que tu te lèves la nuit. Et bon, et ton fiancé? Car elle est fiancée. Elle est fiancée, et à 4 heures du matin, elle se lève pour aller courir avec un autre. Et ça voudrait qu'on la laisse. Ça voudrait qu'on ne dise rien. Tu sais ce que je devrais faire? Te battre, comme lorsque tu étais petite. Non, tu ne devrais pas trop crier. Tu ne devrais pas être trop méchante ce matin. Pas crier? Je ne devrais pas crier par-dessus le marché? Moi qui avais promis à ta mère. Qu'est-ce qu'elle me dirait si elle était là? Vieille bête, oui. Vieille bête, qui n'a pas su me la garder pure, ma petite. Toujours à crier, à faire le chien de garde, à leur tourner autour avec des lainages pour qu'elles ne prennent pas froid, et des poules pour qu'elles deviennent fortes. Mais à 4 heures, tu dors, vieille bête. Toi, tu ne peux pas fermer l'œil, et tu les laisses filer, marmotte. Et quand tu arrives, le lit est froid. Voilà ce qu'elle me dira, ta mère, quand j'y monterai là-haut. Et moi, j'aurais honte à mourir si je n'étais pas déjà morte. Et je ne pourrais que répondre, Madame Jocaste, ça va. Non, Maurice, ne pleure plus. Tu pourras regarder maman bien en face quand tu iras la retrouver. Et elle te dira, bonjour, Nounou. Merci pour la petite antigone. Tu as bien pris soin d'elle. Elle sait pourquoi je suis partie ce matin. Tu n'as pas d'amoureux? Non, Maurice. Tu te moques de moi alors? Tu vois, je suis trop vieille. Tu étais ma préférée, malgré ton sale caractère. Ismène était plus douce, mais je croyais que c'était toi qui m'aimais. Si tu m'aimais, tu m'aurais dit la vérité. Pourquoi t'en y étais une fois quand je suis venue te border? Allons, ma vieille pomme rouge. Tu sais quand je te frottais pour que tu brilles, ma vieille pomme toute ridée. Ne laisse pas couler tes larmes dans les toutes petites rigoles. Pour des bêtises comme cela, pour rien. Je suis pure. Je n'ai pas d'autre amoureux qu'aimant, mon fiancé. Je te le jure. Je peux même te jurer, si tu veux, que je n'en aurai jamais d'autre. Garde tes larmes. Tu en auras peut-être encore besoin. Quand tu pleures comme cela, je redeviens petite. Et il ne faut pas que je sois petite ce matin. Tu es déjà levée? Je vais à ta chambre. Oui, je suis déjà levée. Toutes les deux alors? Toutes les deux, vous allez devenir folles et vous lever avant les servantes? Vous croyez que c'est bon d'être debout le matin à jeun? Que c'est convenable pour les princesses? Laisse-moi, Maurice. Je vais nous faire un peu de café. Je voudrais bien du café. Ça me ferait du bien. Oh, ma colombe, la tête tu tournes d'être sans rien, et moi je suis là comme une idiote de lui donner quelque chose de chaud.
Tu es malade? Ce n'est rien, un peu de fatigue. Moi non plus, je n'ai pas dormi. Faut que tu dormes. Tu seras moins belle demain. Ne te moque pas. Je ne me moque pas. Cela me rassure ce matin que tu sois belle. J'étais si malheureuse quand j'étais petite. Tu te souviens? Je te barbouillais de terre. Je mettais des vers dans le cou. Une fois, je t'ai même attaché à un arbre. J'ai coupé tes cheveux. Tes beaux cheveux. Pourquoi parles-tu d'autre chose? Je ne parle pas d'autre chose. Tu sais, Antigone, j'ai bien pensé. Oui, J'ai bien pensé toute la nuit. Tu es folle. oui. Nous ne pouvons pas. Pourquoi? Il nous ferait mourir. Bien sûr, à chacun son rôle. Lui, il doit nous faire mourir et nous devons aller enterrer notre frère. C'est comme cela que ça a été distribué. Que veux-tu que nous y fassions? Je ne veux pas mourir. Moi aussi, j'aurais bien aimé ne pas mourir. Écoute, j'ai bien réfléchi toute la nuit. Je suis l'aîné, je réfléchis plus que toi. Toi, c'est ce qui te passe par la tête tout de suite, et tant pis si c'est une bêtise. Moi, je suis plus pondérée. Je réfléchis. Il y a des fois où il ne faut pas trop réfléchir. Si, Antigone, d'abord, c'est horrible, bien sûr. J'ai pitié moi aussi de mon frère. Mais je comprends un peu notre oncle. Je ne veux pas comprendre un peu. Il est le roi, il faut qu'il donne l'exemple. Moi, je ne suis pas le roi. Il ne faut pas que je donne l'exemple, moi. La petite Antigone, l'entêtée, la mauvaise, ce qui lui passe par la tête. Et puis, on l'a mis dans un coin ou dans un trou, et c'est bien fait pour elle. Elle avait qu'à pas s'obéir. Allez, écoute-moi, j'ai raison plus souvent que toi. Je ne veux pas avoir raison. Essaye de comprendre au moins. Comprendre. Vous n'avez que ce mot-là à la bouche, tous, depuis que je suis toute petite. Il fallait comprendre qu'il ne faut pas toucher à l'eau, parce que cela mouille les dalles, à la terre, parce que cela tache les robes. Il fallait comprendre qu'il ne faut pas manger tout à la fois, courir jusqu'à ce que l'on tombe par terre, comprendre, toujours comprendre. Moi, je ne veux pas comprendre. Je comprendrai quand je serai vieille. Si je deviens vieille. Pas maintenant. Il est plus fort que nous, Antigone. Il est le roi. Et ils pensent tous comme lui dans la ville. Je ne t'écoute pas. Ils nous hueront. Ils nous cracheront à la figure. Et il faudra avancer dans leur haine, sur la charrette avec le rôdeur et le rire, jusqu'au supplice. Et souffrir. Il faudra souffrir. Sentir que la douleur monte jusqu'au point où on ne peut plus la supporter. Oh non, je ne peux pas. Je ne peux pas. Comme tu as tout bien pensé. Toute la nuit. Pas toi? Si. Bien sûr. Tu n'as donc pas envie de vivre, toi? Pas envie de vivre. Qui se levait la première le matin, rien que pour sentir l'air froid sur la poignée? Qui se couchait la dernière le soir, rien que pour vivre encore un peu de la nuit? Ma petite sœur. Ah non, lâche-moi, ne me caresse pas, ne nous mettons pas à pleurnicher comme cela maintenant. Tu as bien pensé, tu dis. Tu penses que la peur et la douleur, c'est assez... Oui. Sers-toi de ces prétextes. Antigone, je t'en supplie. C'est bon pour les hommes de croire aux idées et de mourir pour elles. Toi, tu es une fille. Une fille, oui. Ai-je assez pleuré d'être une fille? Ton bonheur est là devant toi, tu n'as qu'à le prendre. Tu es fiancée, tu es jeune, tu es belle. Et aimant. Je parlerai à Aimon tout à l'heure. Aimon sera tout à l'heure une affaire réglée. Tu es folle. Tu m'as toujours dit que j'étais folle. Depuis toujours. Être couchée, Ismaël. Tu te parles de fatigue. Et toi? Je n'ai pas envie de dormir. Mais je promets que je ne bougerai pas d'ici jusqu'à ton réveil. Nourrice va m'apporter à manger. Va. Je te convaincrai, n'est-ce pas? Tu me laisseras parler encore. Je te laisserai me parler. Je vous laisserai tous me parler. Va te recoucher, Ismaël. Tu seras moins belle demain.
Pauvre Ismaël. Tiens, te voilà un bon café et des tartines, mon pigeon. Mange. Je n'ai pas très faim, Maurice. Viens là. Où as-tu mal? Nulle part, maman. Mais fais-moi tout de même bien chaud, comme lorsque j'étais malade. Ne plus forte que la fièvre, ne plus forte que le cauchemar. Donne-moi ta main, comme lorsque tu restais à côté de mon lit. Mais qu'est-ce que tu as, ma petite colombe? Rien. Je suis juste un peu petite pour tout cela. Mais il n'y a que toi qui peux savoir. Trop petite, pourquoi, ma mésange? Pour rien. Et puis, tiens ta bonne main rugueuse, qui protège de tout, toujours. Peut-être va-t-elle me sauver encore. Tu es si puissante, Mais qu'est-ce que tu veux que je fasse, ma tourterelle? rien. Juste ta main. Comme cela, sur ma joue. Voilà, je n'ai plus peur. Nous, tu sais, Douce, ma chienne, Oui? promets que tu ne la vendras plus jamais. Une bête qui salit tout avec ses pattes, cela ne devait pas entrer dans les maisons. Même si elle salit tout, promets, Maurice. Alors, il faudra que je la laisse tout abîmer sans rien dire. Oui, Maurice. Et si elle pisse sur mes tapis? Promets que tu ne la vendras tout le temps. Tu profites de ce que tu t'as dit. C'est bon, on essuiera sans rien dire. Tu me fais tourner en bourrique. Et promets que tu lui parleras souvent. A-t-on vu ça? Parler aux bêtes? Et justement, pas comme à une bête, comme à une vraie personne, comme tu m'entends faire. Ah, ça non, à mon âge, à faire l'idiote. Mais pourquoi veux-tu que toute la maison lui parle comme toi à cette bête? Si pour une raison ou pour une autre, je ne pouvais plus lui parler. Plus lui parler? Mais pourquoi? Et puis, si elle était trop triste, si elle avait trop l'air d'attendre, il vaudrait peut-être mieux la faire tuer. Mais sans lui faire de mal, non. La faire tuer, mignonne? Mais tu es folle ce matin. Non, Maurice. Laisse-nous. Et n'oublie pas ce que tu m'as juré. Pardon, Aimon. Pardon pour notre dispute d'hier soir. Et puis pour tout. Pardonne-moi. C'est moi qui avais tort. Tu sais bien que je t'avais pardonné. À peine avais-tu claqué la porte. Ton parfum était encore là et je t'avais déjà pardonné. À qui l'avais-tu volé ce parfum? À Ismaël, En quel honneur t'étais-tu faite si belle? je te le dirai. Mon chéri, qu'ai-je été bête. Tout un soir de gâché. Un beau soir. Nous aurons d'autres soirs, Antigone. Peut-être pas. Et d'autres disputes aussi. C'est plein de disputes un bonheur. Un bonheur, oui. Écoute, Aimon, Oui, ne ris pas ce matin. Sois grave. je suis grave. Serre-moi plus fort que tu ne m'as jamais serré. Là, de toutes mes forces. Écoute, Aimon, je voulais te dire ce matin, le petit garçon que nous aurions eu tous les deux. Oui, Tu sais, je l'aurais défendu contre tout, toujours. oui, Antigone. Je l'aurais serré si fort qu'il n'aurait jamais eu peur de rien. Notre petit garçon, Aimon. Il aurait une maman, toute petite et mal peignée, mais plus sûre que toutes les vraies mamans du monde, avec leur vraie poitrine et leur grand tapis. Tu le crois, n'est-ce pas? Oui, mon amour. Tu m'aimes, n'est-ce pas? Tu m'aimes comme une femme, sans mentir. Oui, je t'aime comme une femme. Je suis toute rouge de honte. Mais il faut que je sache